Үтүө күнүнэн Маар олохтоохторо эфиргэ Маар ТВ. Бүгүн этинньи бүтэһик өрөбүллэригэр дойду үрдүнэн Ийэ күнэ бэлиэтэнэр. Күн күбэй ийэлэрбитин, эбээлэрбитин Россияҕа бэлиэтэнэр Ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ыарыы ыалласпатын, эрэй эҥэрдэспэтин, дьиэ иһэ толору дьол буоллун, оҕолоргут куруутун үөрдэ сырыттыннар. Сайа охсор Сэбирдэх. Сэтинньи сүүрбэкки күнүгэр Уол оҕо күнүгэр анаан Алгыс норуот айымньытын киинэ куйаар ситиминэн аһаҕас мини-мистер босс диэн күрэх ыытта. Күрэххэ республикабыт араас муннугуттан 28 кырачаан уолаттар кыттыыны ыллылар. Күрэх түмүгүнэн үһүс миэстэни ылар Руслан Киприянов Орто Халыма, иккис миэстэни Уйгун Тимофеев Маар сэлиэнньэтэ, бастакы миэстэни ылла Дьулусхан Антонов Антоновка нэһилиэгэ. Бэби Босс номинация кыайыылааҕа Айсен Анисимов, Ньурба куората. Супербой номинация кыайыылааҕа Виктор Рассейкин, Дьокуускай куорат. Приз зрительских симпатий номинация кыайыылааҕа Айгылаан Андреев, Ньурба куората ыллылар. Эй, закрой компьютер свой скорей, подружка, эй. Сегодня туса у друзей. Сегодня мы возьмем много музыки и слегка оторвемся на публике. Все потому, что мы крутые пацаны, девчонкам мы нужны, чтоб зажигать на дискотеках. Мы простые пацаны, энергии полны, и всех вокруг заводит. Это мы, крутые пацаны, в России рождены, настолько позови, и мы зажжем. Эй, смотри, мы и танцуем, и поем, подружка, эй. Всегда по-честному живем, ты видишь, зажигаем по полной мы, чтобы все нас лучше запомнили. Все потому, что мы крутые пацаны, девчонкам мы нужны, чтоб зажигать на дискотеках. Мы простые пацаны, энергии полны, и всех вокруг заводит. Это мы, крутые пацаны, в России рождены, настолько позови, и мы зажжем. Сегодня нам нельзя не превзойти себя, за нами Родина и друзья. И вместе мы, как одна семья, всегда. Улица, школа, братишки, друзья и подружки, сестрички, учителя, мама, папа и даже соседи нас любят не зря. Все потому, что мы крутые пацаны, девчонкам мы нужны, чтоб зажигать на дискотеках. Мы простые пацаны, энергии полны, и всех вокруг заводит. Это мы, крутые пацаны, в России рождены, настолько позови, и мы зажжем. Вот так! Эй, закрой компьютер свой скорей, подружка, эй. Сегодня туса у друзей. Сегодня мы возьмем много музыки и слегка оторвемся на публике. Все потому, что мы крутые пацаны, девчонкам мы нужны, чтоб зажигать на дискотеках. Мы простые пацаны, энергии полны. Маарга социальнай контрагынан барыанньа оҥорор производственнай сыах үлэлээн эрэр. Ол туһунан сиһилии биһиги сюжеппытыгар. Сависова Лена Николаевна диэммин, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин, куоракка олорбутум. Бу Маарга соцконтракт ыламмын, Маар дьаһалтатын көмөтүнэн место дислокации ылан, Маарга көһөн кэлэммин барыанньа оҥорор производственнай цех арыйдым. Производственнай цех араас барыанньаны оҥорор, малина, клубника, ежевика уонна бэҕэт хакаастаабыккытын отоннортон эмиэ оҥоруохпун сөп холобура. Отоннорум барыта Краснодартан кэлэллэр. Улахан массыынанан айаннаан кэлэр куоракка, ол онтон уже транспортировкалыыбын куораттан уонна холодный складтан. Бу холобура малина воронета турар, маннык хуу маннык тааралаах буолар, барыта пластиковай, буһан баран бу билигин уже туох режим остывания идет, загущение. Бу хаҥа буспут клубника турар. Так, манна туох ежевика отжимнана турар. Маны манна эмиэ малиноваҕа турар. Бараниннан дьарыгырбытым диэн олох чисто случайно этэ. Одноклассницам Краснодартан ягода ыытабын диэн хайаабытан наһаа элбэҕи ыытан кээспитэ. Ону ханна да хараҥыы гынар сирим суох буоламмын атылаан киирэн барбытым. Икки сыллааҕыта отой ханна да уурар сир суох этэ онтон баранньа атылыыр диэни отой истээччим суоҕа редко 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 обычно дьоннор бары бэйэлэрэ оҥостоллор дии эбэтэр маҕаһыынтан консервированный бараньаналаахчы бу буоллаҕына натуральнай буолар составыгар ягода уонна сахар эрэ киирэр ол онтон икки сыллааҕыта дьарыктанан бараммын бу билигин уже основная деятельность то есть билигин уже ИП арыйаммын саамай основной дьарыгырар дьарыгым уонна үлэм бу буолар. Холобура барыны буһарарбын бэйэм эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин наһаа үлэ да курдук санаабаппын. Это, скорее всего, наверное, как отдых, релакс. То есть сынньана таарыччы туохпунан өйбүнэн санаабынан сынньана таарыччы биир постоянно буһара дьон. Баранньа таһынан оттон хибинньэ тынаалана тыллыбын хатас киэнэ барыта сертифицированный. Билигин буоллаҕына Меркурий ылаарыбын пока очеркка турабын. Бу билигин сотору кэлэр ыйга уже очеретым кэлэр буолан ылыахтаахпын Меркурий. Дьоно уже барыта суох буолар. На основании Меркурий холобура киһи сомневайся гыммакка ылар. Ону барыта уже документально, но в электронном виде барытынан телефоҥҥар көстөөчөр буолар. Хаста хаска диэри үлэлиигитий? Манна бытовойга хасарда уонтан киэһэ алтаҕа хаттаарлы барбыт. Онтон постоянно а так на связи иһин биир баарбын. Холобура телефоннаатахтарына баар буолун, онно атылыыбын. Мантан обычно предварительные заказы в основном ылабын. Потому что мин Маарга эрэ буолбакка, Ньурбаа эрэ буолбакка куоратынан, Амманнаан, Мирнэйнээн, Үөһээ Бүлүүнэн, Бүлүүнэн барытынан атылыыбын. То есть ол иһин элбэх сиргэ ыыталыыбын. Маарга доставка им бар да кырдьаҕастарга, кыамматтарга индиэн арайха кастаатахтарына Доставка чааһыгар оттон ким эрэ көмөлөһөннөрүөхтэн иһэн бэйэм маар буотахпын, ол иһин адрестары иһин билбэппин, ким ханна олорорун билбэппин. Ол иһин арый көмөлөһөннөрөн подругаларбын, иһин дьөгүлэрбин көмөлөһөннөрдөхпүнэ доставка Хэп махтал ситиһиини. Спасибо. Оскуола сонуннара. Сэтинньи 24 күнүгэр Марха кустатыгын оскуолаларын төрдүс кылаастарыгар Саха автономия сүүс сылыгар Россияҕа Аҕа күнүгэр аналлаах уоланнар ааҕыылара буолан ааста. Маар орто оскуолатыттан төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ Николаев Эдгар, Николаев Арчын уонна аҕа Афанасьев Егор Христофорович кыттан үһүс миэстэ буоллулар. Мин аҕам Семен Данилов кыра оҕордохпүттэн мин биир кыыстан уһуктабын өтүйэ, сүгэ үтүмэн тоҥсуйар чокуо тыаһыттан. Ити эрдээт мин аҕам күнү көрсөр музыката миигин саҥа ырыаҕа ыҥырар күүстээх набаата. Итинник бүппэт түбүккэ аҕам барахсан олоҕо тымныыга, ааска, күлүккэ ааһан эрэрди доҕоор. Кини киһилии дуоһуйа биирдэ эмэ сынньаммытын, саатар кыратык уоскуйан холкутук олорбут сыллааҕын өйдөөбөппүн, билбэппин, дьоннортон да истибэппин. Тайҕа хараҥа киһитэ тыа дьонуттан биир атыннаах, үөрэҕэ суох бэйэтэ үйэтигэр үөрэх айдааннаах. Уолаттарым биһигини үөрэх үөҕүллэр кэмигэр үрдүк үөрэхтээри кини туруммутун бэркиһииллэр. Кэччигэйэ суох бэйэтэ ким ааһарын көмчүлээччи, күн аайы өрүү тиэтэйэ, күн ыраатта иэдээн диэччи. Аҕам хотуурун ырыатын, кыраабыла кырбыытыырын өйдүүллэр умнубаты, Өлүөнэ сиинэ кытыллара. Сиргэ түспүт сэрэбиэйэ дарбаана суоҕун иннигэр аҕам түбүгэ эрэйэ мин ырыабар эрчим биэрэр. Ити үлэҕэ хоҕутар. Күн үүммүтүн дьоҥҥо этэр. Тоҥсуур, түбүк мин тиэргэммэр эмискэ уостар күнүгэр доҕоор, сатаан санаабаппын, хайдах туран үлэм күнүн туохтан салҕыырбын. Маар сэлиэнньэтигэр Барҕа бааһынай хаһаайыстыба үлэлээбитэ номнуо алтыс сылыгар барда. Салҕыы көрүҥ биһиги сюжеппытын. Үтүө күнүнэн бүгүн сэтинньи сүүрбэ күнүгэр биһиги кэлэн турабыт бу Орто Көлүйэ диэн ааттаах фермаҕа. Бу бааһынай хаһаайыстыбаны тутан олорор Уйбанов Дьөгүөр Дьөгүөрэбис биһиэхэ бүгүн кини кэпсиэҕэ, ипсиэҕэ бэйэтин бааһынай хаһаайыстыбатын туһунан уонна оскуола оҕолоругар диэн анаан кини бүгүн сылгыны хайдах айааһыыры туһунан кэпсиирин истиэхпит. Ураты уран тыллаах, уус аҕалаах буолан Дьөгүөр Дьөгүөрэбис сүмэлээх саха тылын оҕо эрдэҕиттэн өйүгэр, сүрэҕэр сөҥөрдөн улааппыт буолан, удьуор утумунан уу сахалыы олоҕун-дьаһаҕын оҥостор төрөппүт оҕолорун саҥатын үйэлээх үгэстэригэр ииппит, саха сахатынан кэрэ буоларын кэрэһитэ киһи кэнчээри ыччаттарыгар биһиги олохпутугар умнуллан эрэр уу сахалыы саҥаны кэпсии-ипсии сылдьара кэрэхсэбиллээх суол. Сахалар былыр-былыргыттан ат көлөнү оһоноллор. Ону буоллаҕына көлүммэттэр эбит кинилэр. Көлүүр ата уонна мин ата диэн. Ол көлүүр ата диэн сыарҕаа көлүүллэр ат. Сыарҕаа көлүйэллэр. Онтон мин ата диэн буолла миинньэллэр. Ону буоллаҕына мин туох диибин былыргылар былыргы халар туохха нууччалар кэлиэхтэннэ аҥардастыы миннэр эмигэ курдук туттубуттар быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ ат эбэһэ нууччалыы Нуучалыы аттардаах эбити көлүүр атын киэнэ, онтон бу миинньиллэр ат киэнэ буоллаха халыы аттардаах. Холобур, бу бастаан маннык үүнэ диэн. Ити холобур ат хулардаах буолар, бу баһын быата диэн ааттанар маны. Бас быата диэн бу, эбэтэр хулар диэн ааттанар. Уонна буолла бу көнтөһө диэн. Ити быата дииллэр дьоннор. Ону буолла бу мантан быата туспаналааттар көнтөһө диэн бу. Уонна буолла бу курдук мииннэргэ даҕаны, көлүүргэ даҕаны үүн диэн баар. Бу үүн диэн тыл буоллаҕына эмиэ чыыстаһа хатылыһыла мин түүр омуктар кэннэригэр ити туохтарга киргизтэргэ, монголларга, казахтарга уздечка диэн переводун көрдөөбүтү үүн диэҥҥэ майгынныыр тыл суох. Холобу ат үүнэ туохтан турарый эмиэ бу курдук туохтаах холобу хулар курдук быалаах хоҥуруутун бу хуларга уонна эмиэ бу холобур бу баһын быата диэн бу хоҥуруутун хоҥуруута диэн ааттанар бу мантын хуларын уонна бу үүн эмиэ бу курдук бу бас быалаах хоҥуруулаах уонна бу хулартан атына диэн маннык уостуган тимирдээх бу халайар айаҕар угуллар. Бу манан били халай. Уонна бу быата буоллаҕына тэһиин диэн ааттанар. Холобу баайар хиэтэр быаҥ көнтөс диэн бу буоллаҕына үүнүттэн халайар быаҥ тэһиин диэн сахалыы аата. Онтон ити көлүүр атыгар буоллаҕына буоһа диэн. Нууччалыы вожжи диэн тылтан таххыбыт буоһа диэн. Онон буоллаҕына ити нууччалар кэлбиттэрин кэннэ биир аты көлүнэр буолбуттар. Ону уонна бу тугама бу хорохтор буолла туга дииллэр, ботто дииллэр. Хорохтор буолла өҥнөтөрө диэн ааттыыллар. Маны эмиэ өҥнөтөр диэн кэлин билбитим. Маны били тэбээтин анала диэн ыҥыыр анныгар ыҥыырыҥ мас ба. Ол иһин ону һымнатан били һымнаҕас гынаары, мээккэ гынаары били ат көхтүн албатын диэн бу курдук маны сорохтор ботто дииллэр. Аны былыргылар була тугунан оҥороллор эбит. Бу хаас ат түүтүр дии. Түүтэ дэлби түһэр, үүнэр. Ол түүтүн хомуйаннар ону таптайан бэйэлэрэ оҥороллор. Былыр бойулак кошмаин диэн суох ба. Ол иһин буллааны бу ат түүтүнэн бээтинэн уонна бу хиилин түүтүн мунньаннар били хаас элээтэхтэринэ онтуланнар ону таптайан хаптаччы бил туохтаан синкопка эби синопка ин диэн баар буолааччы. Ол курдук оҥоһуллар. То билигин аныгы дьон тугунан отуобай тугунан оҥоробут. Бу курдук эбэһээт үс хос туох-туохха наада. Боттолуохха наада. Аны эбэтэр бу маны бу боттону сорохтор сорохтор ити кошманнан оҥорлон иһин бордьох дииллэр. Ити буутаҥ буутатаҥ дииллэр. Ини буутата диэн хыыһа буутата диэн эмэ нуучаттан киирбит тыл буута диэн атаҕын баайамы ыытар быаны буута диэн ааттыылар. Бу маны буута иҥин дэсилэр. Ити хыыһа диэн ааттыын буутайы. Өҥнөтөн эбэтэр бот бот ботто диэн ааттыыр. Так, аны булларын ыырбыт эмиэ олох хахалыы аат тыл быһыма. Мин эмиэ ити монголларга, казахтарга, киргизтэргэ ыҥыыр диэн тылы көрдөөбүтүм даҕаны оннук тыл суох. Арай казахтар ер такыын диэн ааттыыллар эбит. Ол ыҥыыр диэнтэн ер диэн тыла майгынныыр, ыҥыыр диэн. Ер диэн монголлар буллаҕына эмээл дииллэр. Эмээл диэн ааттаах эбит уонна киргизтэн эмэ ким эрэ киргизтэргэ өннөр өр эрэ дииллэр Итинэн холобур хахаларга майгыннатар омуктар бу. Онон чистэһэ халыа эмэ тыл. Аны буолла бу ыҥыырыҥ эмиэ туохтан турар? Бу туга сис маһа, ыҥыыр маһа уонна буоллаҕына ол боҕо уонна бу хоҥсуоччута диэн. Ити били нуучалыыта лука диэн хоҥсуоччута онтон быллаҕына били тутуһан инньэргэ таххарга уонна буллаҕына билиҥҥи дьон билбэтэ диэн бу дьиримэ дьирим уонна кулуна диэн бу кулуна бу анала диэн ыыра таакка тутар эп бу курдук тардан холобур кытаатыннараҕын аны буллаҕына манна бу холобур туох баар бу Бу буоллаҕына кычым диэн ааттанар. Кычыма. Ону холобур били хахалы ыҥыр бу тонууча ыҥыра була кэлин кэлбит. Хаха ыҥыра буоллаҕына ырайдаах манна. Кыһыл көмүс үрүҥ көмүс ырайдаах буолар. Бу курдук иннэ оҥсуоччута буолла манна үрдүк буолар. Онто кыһыл көмүһүнэн үрүҥ көмүһүнэн туохтан буолар. Именно били кыыс оҕо хүктэн барар ол былыргы олох түҥ хахаларын Атын мин эппитим нуучаҕа кэлбитин кэннэ биирдэ ыарҕаламмыттар, тэлиэгэлэммиттэр быһыылаах инньэ гынаннар бу ыҥыырынан үгүннэрэн бараллар эбит кыыһы эмиэ. Онно дьэ ол били кыыһыҥ баайын-дуолун төһө баай киниити үгүннэрэн аҕалбытын атын хэбин хэбиргэлинэн эмиэ сыаналыыллар. Онно дьэ бу дьэрэкээн оҥоһулла этибит ыһыахтарга көрдөрүллэр батта киэргэллээх ат эбэһэргэ онно буолла холобу манна чаппараах диэн бу курдук түһэ сылдьар баар буолар чаппараага диэн уонна буолла бу кычыма диэн иннигэр бу курдук баар буолар эмиэ киэргэллээх так бу буолла иҥэһэтэ эмиэ хахалыы тыл төрүт саха тыла Уонна тобу иҥэһэтин быата. Бу курдук ат эбэһэбиргэлин миинньиллэр ат эбэһэбиргэлин хахалыы аата туга аманнык диэн ааттанар. Аны тобу курдук холобур аныгы эдэр оҕолорго аты киинэҕэ эрэ көрөллөр билигин аты мииннэр да киһи буолла. Ол иһин ол иһин буллаҕына бу оҕолорго баҕар интириэһиргиэхтэрэ Кэлин һылгыны уонна ат хэбиргэлин сахалыы ааттарын эттэхпинэ этэрбит курдук бу дьэ ыҥыыр, ыҥыырбыт олоҕо уонна бу хоҥсуоччута диэн тутуһан тутуһарҕан мантан эһэкэйгин бу төргүүгүн иин баайаҕын уонна бу төргүүлэр диэн холобур бу ити били туоххун һээкэйгин төргүүлэнэн манна иилэн бараҥҥын бу манан баайан төргүүлээн кытаатыннаран биэрэҕин эбэтэр бу туох баар били һылгыга обычно һылгыһыттар туохтууллар дии атыһы тиилииллэр ди манна онно буолла бу быаны эмиэ. Көннөрү быа диэбэттэр, бу быаны өргөнө диэн ааттыыллар. Үс үөстээх өргөнө быа диэн тылы истибиттэрэ дуо? Үс үөстээх өргөнө быа диэн ол аата эмиэ маннык һылгы улахан һылгы кутуругуттан өрөн үс үс-түөрт миэтэрэлээх быа оҥороллор, ону буолла дьэ өргөнө диэн ааттаан бу холобур манна бу өргөнөлөрүн төргүүлэннилэр диэн бу курдук манна баҕанаҥа иһэллэр оччо итинтэн иҥнэ сылдьар уонна холобур түспэт Хас сааһыттан көлүнэргэ хайыыгыный? Аты буоллаҕына үс сааһыттан, сорохтор икки сааһыттан туохтууллар тыһыттан холобур сылгы биир сааһыгар дылы убаһа төрүөҕүттэн токулунчук, онтон алтайыгар күһүнү ыйыттар арахсарыгар убаһа диэн буолар. Онтон икки ааһыгар дылы тый диэн буолар. Онтон үс сааһын туолар эрэ кини хоноҕос диэн буолар. Үс саастаах хоноҕос диэн, онтон үс сааһыттан түөрт дылы тиһэҥэ хоноҕос диэн буолар. Дьэ онтон ат, атыҥ ат буолар, тыһыҥ буолла то биэ буолар, кытыт диэн буолар, онтон биэ диэн буолар. Холобу үс сааһыттан айааһаан ыһырҕалаан ыҥыырдаан маннык мииннэллэр үөрэтиннэ. Ото чычаас игин диэн? Ото чычаас атын диэн ол аата бу һымнаҕас бу холобур ити тугу даҕаны мөхсүбэт хайаабат. Төрүөҕүттэн маннык буолар да? Уох, это хорохылгы төрүөҕүттэн буолар аа. Олоҕу баһатыттан ийэтиттэн арарга олоҕу мөхсүбэт убаһа баар буолар, онтон чычаас буолар. Онтон кыыл атын буолла хороҕоттор олай иннилэрин биэрбэттэрэ. Хайдахта айааһа таамаккаастаан туттан иин кээһэллэр дии. Хаһас аккын ийэ? Оо, мин атым диэн этиргылы хоммунааҕар элбэх кэппит хоммунаар элбэх аттана сылдьыбытым буолуо. Тоҕо диэтэххэ мин оҕордохпуттан били атым иимии буоламмын акка сүрдээх талымаспын. Атыҥ буоллаҕына араастаах буолар. Тоҕо бииринэн чычааһа үчүгэй диэн буолар. Оттон уонна буоллаҕа били хаамыылаах иҥин туох аттар баар буолаллар олох. Киин хоруйбатаҕым да иһин туохтааннар бээлэрэ түргэмаат хааман бу хаамыылаах атыҥ буоллаҕына бу илин туйаҕын кэлин туйаҕынан аһар үктээн хаамар. Хардары үктээн ааһар хаамар аттар бааллар олох. Хэп уонна буоллаҕына дьоруо ат диэн баар. Ол дьоруо уу дьоруо айаннаах ат диэн баар буолар дииллэр кинигэ суруйбат. Уу дьоруо ат диэн ол аата көхсөнөх дьахтыйбат ат киһиэхэ кытаанаҕынан эмэ ыһыан Сорох ат киһи үрдүө таҥастан дэлби хахсыйан киһини быһан кээһэр. Онтон һымнаҕас истээх атыҥ буолла били иномарка массыына курдук ба. Эп, аны буолла уу дьоруо атыҥ диэн буоллаана бу ат холобур атахтарын бу курдук хаддыр маннык үктүүр буолла уу дьоруо атыҥ маннык үктэнэр. Били бу кэлин атаҕын илин атаҕын инньэ маннык туохтаан бу курдук хаамар. Оннук аты диэткэ, ону дьоруоһуттар диэн былыр бааллар үһү. Хахаҕа. Олорун була исписээннэ хоноҕоһуттан ол үс сааһыттан айааһылларыгар батаҕан ол атаҕар холбу баайан кээһэллэр. Оччоҕо батаҕан инньэ быраҕаары вынужденный кэлин атаҕын хоһун ылар. Онно хаама үөрэнэн дьоруоһут ат диэн буолар эбит. Тааҕына тааты мииннэргэр бу курдук инниттэн мииннэҕин Бу курдук кэнниттэн иҥкэлэн мииннэххин, тоҕо диэтэххэ ат эн түүнүгү эн турар курдук буолуохтаах. Ханнык даҕаны чычаас таты, туох таты, уонна бу иҥэһэтиттэн холобур бу курдук туттуҥ, бу үүнүн тэһиинин буоллаҕына биллэр оҥостуҥ айаҕар кытаанах туттуоххун наада. Били ыстанаҥа иһэр туохтааҥҥа курдук мантыҥ бэйэтэ туспама иилээх массыына буолбатах бэйэҥ хаһан бар диэтэххэ барбат хаһан бара барыан да кэлиэн да Инньэ гынан бу курдук туохтаан бараҥҥын дьэ бу иҥэһэтигэр атаххын уурдуҥ уонна бу хоҥсуоччуттан туһана батаххынан сиртэн сөбүлэҥэ. Дьэ. Атынан аадьа аамтаран бардым. 2015 сыллаахха туохха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр федеральнай программанан аҥаҕалааччы фермер диэн куонкуруска кыттаммын балтараа миллион ылбытым. Бу куонкуруска кини элбэх кыттааччы баар этэ. Ону Ньурба улууһуттан үс буоламмыт, уонча киһи кыттыбытыттан Үс буолан граҥҥа тиксииппит, Ньурбачааҥҥа, Мархаҕа уонна бу Маарга мин. Онно бу бэйэм үлэтэ суох этим. Саҥа тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар урбаанньыт быһыытынан саҥа үлэлээн эрэр этим. Глава крестьянского фермерского хозяйства индивидуальный предприниматель диэн. Онно 50 миэстэлээх хотон тутабын диэн бу конкурска кыттаммын кыайбытым уонна бу ол да ылбыт сайыммар бу Ортоку дьиэ диэн уруккута сопхуос ферматын оннугар туох хотон туттубутум биэһэн төбөҕө диэн ана бу холоо бүгүҥҥү билии турар хотоммут биэһэн төбөҕө диэн анаммыт хотон этэ аан бастакыттан. Ол ыаллартан сүөһү хомуйбутум бэйэм холобур сүөһүтэ суохпа. Инньэ гынаммын ыаллартан сүөһү хомуйан уонна эбии бэйэм атыылаһан оччолорго эмэ программа баар этэ бу займ биэрэллэр этэ Туймаада ФК нөҥүө сүөһү атыылаһарга диэн. Оннук иэс кредит бырыһыана суох кредит. Ону ыламмын сэттэ үс тыһыынчаны займ ыламмын Үөһэ атыылаһан уонна бэйэм оччолорго сылгылар сылгылар оччолорго сылгылаахпын онньугунан сылгылынан убаһаҕа холобур иккилии сыл төлүүргэ диэн быйыл биир убаһа эһиилигэр биир убаһа диэн тарбыйахтаах ынаҕы ынахтары атыыласпытым. Холобур бу бастакы кэллиэхпиттэн кэлбит ынахтартан биирдэстэрэ бу турар. Бу Хаҥаластан Докторовтар диэн ыал күүһүлэрин эһэллэригэр икки ынахтарын атыылаабыттар иккиэннэр билигин бу аан бастакы этэргэ улахан киирбит ынахтартан биирдэрэ бу турар. Ол сыл биэһэн оччордон үс сүөһүнү буламмын кыстаппытым. Ыаллартан услугаҕа диэн аҥаары бэйэм үһүөн буолта атыласпыт уонна дьон ыал үһүөтэ буолта. Үс ыал үһүөтэ киирбитэ. Онуоха ыалларга условиета эһиги үһүгүтүн мин бэйэм оппунан көрөбүн диэн уонна үүтүн эһиги этин идэһэтин этин ылаҕыт мин була үүтүн туттарабын диэммин ол сыл 25 ынах ылбыппыт бастакы ылбытыгар. Ол аата алтыс сыл быйыл үлэлээппит. Онто манна үһү ыарахан буолан эбэһээт киһи үлэһиттээх буолуон наада. Оҥотоон киһи кыайан үлэлээбэт. Асырдыттан киэһээҥҥи буллах бу куойуһу хотоҥҥор сылдьар буоллахха киһи оҥотоон үлэлиир. Инньэ гынан куруук манна сылдьыбат. Ол иһин бу Сыл аайы үлэһит ыламмын иккилии үлэһит үлэлэтэр этим, оттон бу быйылгыттан үһүөбүтүн даҕайаттыбыт. Үһүөбүтүн аҕыйаппыт биричиинэбит диэн били ыаллартан ылбыт үһүөлэрбин төттөрү биэртэлээтим. Хайдара хороҕор дьон үһүөтэ дэҥнэнэн иҥин туохтуур өлөн хаалбыттар ол иһин алламмын уонна бэйэм сүөһүм бэйэм хотоммор арыйа эппиттиир буолла диэммин Билигин бу бэйэбит бэйэм үөһүн кытта биир ыал үөһүтэ хаалбыта. Анна да хотон көрөр бэйэлэрэ көрөр кыахтара уонна атыыга хотон булбатах көрдөрөр киһи киһи булбатах мин быйыл кыстатабын. Инньэ гынан кэллиини ыал үөһүнэн отуттан тахха үөһэ турар онтон бэйэм киэнэ Сүүрбэттэн таххата, уонтан таххата ол ыал ыал киэнэ Егорович диэн пенсионер учуутал бэйэтэ сүрэҕинэн иҥин доруобуйата мөлтөх иннинэн ол кини үөһүлэрэ бааллар. Дьэ оттон үһүөһүттэн киһи ыйданнар ыыталлар бу үһүөһүнэн киһи байар дуо диэн үһүөһүнэн киһи байбат. Үһүөһүнэн киһи дохуоттанар холуомуйа Ыйдааҕы хамнаһым бүддьүөккэ үлэлиир киһи хамнаһын аармаала ордук буолан сөп. Бу ону таһынан ити биир үлэһит быйыл биир үлэһит эрэ хаалта. Ол үлэһиттэрбин ол үлэһиттэн хамнастаабытым таһынан бэйэбэр эттэһин нормальнай орто хамнаһы өлөрөбүн холобур ыйга иһин бэйэбэр дохуот киирэр. Ол гынан баран ороскуота эмиэ элбэх. Инньэ гынан били бэйэҕэр эрэ дохуоттанар буолан инвестициялар прибыли суох. Инньэ гынан инвестиция оҥостор кыахпыт суох. Биһиги буоллар билигин бу үһүттэн ылар дохуоппутунан саҥа техника ылынар, саҥа хотон туттар игин пока кыахпыт суох. Оннук кэтийэр буоллахха сүүһүнэн сүүһүнү көрүөххэ наада. Кырата сүүс, онтон биэс уона ыанньык буолуон наада. Аны биэс уона ыанньыктаах буоллаххына эн 105 уон үһүнү көрүөххэ наада. Икки сыллаах төрүөҕүн иһин биир хотоҥҥо кыстатаҕын. Холобур, бу бубайдар тураллар. Бу буоллаҕына иллэрээ сыллааҕы анааас туохтарын туолаллар бу. Иккилэрин туолар үһүлэр. Баларыҥ буоллаҕына биир сыл икки кыһын хотоҥҥо кыстыыллар уонна ол былырыыҥҥы э бу аас бу быйылгы төрүөхтэрэ анаһаас биирдэрин туолаллар. Итилэриҥ ити хотоҥҥо кыстыыллар. Инньэ бу 10 үөһэ хотоҥҥо ыанньык баар буоллаҕына, 30 үөһэ хотоҥҥо кыстыыр. Онон буоллаҕына холобур мин биоһон бу хотоммор билигин данное время отуттан тахса үөһэ турар. Бу оруобуна 10 ыанньыгым былырыыҥҥы уонна быйылгы оҕолорун кытта кыстаан турар уонна ити били атын производитель оҕус. Онон буоллаҕына мин билигин хаһаайыстыбаны сайыннарыахпын баҕарар буоллахпына хаҥа хотон туттуохпун наада. Бу хотонум алта сыл үлэлээтэ. Оччолорго ол балтараа мөлүйүөн наһаа элбэх даҕаны, аҕыйах уһун курдук буолбатах этэ гынан баран чооруону бу хотонум тутуутугар тиийбитэ. Тымана били уопут туох буолан маалаһыыспыппыт биһиги. Бу үөһэттэн поликарбонат гыммыппыт суох этэ. Кыыһа дии саныыр санаатым кэлин. Бу дэлби хайын итийэн тэпиис курдук буолан, киирэн линзатын уулларан хотоммут дэлби түһэн хаалла. Уонна Сөбүлэһэн комфортнай буолар. Итии баҕайы буолар. Бу ол 2015 сылга хотон тутаһыртахпына Иван Пономарев ыстатыйата тахсыбыта Кыым хаһыакка. Ол поликарбонат үдүктээх хотон баар эбит. Дьэ билиҥҥи үйэҕэ хаамай үчүгэй уонна чэпчэки тутуулаах диэн ол туһунан ыстатыйа туһунан туһанаммыт туппуппут. Оттон бу биэс сыл устата бу балта сыл устата поликарбонат туох да буолбакка турда. Атаак отто биһиэхэ күһүн аас үчүгэй хотоммут эрдэттэн сырдык. Уон уонтан 11-тэн сырдаан баран уонна хаас олох хаас күһүн олох сырдык. Уоту аҕыйахтыы Кыһын бу алтынньы Эһэтинньи, ахсынньы, тохсунньу, олунньу ыйдарга уоттанабыт диэххэ. Онтон ыла уот улаханнык туттуллубат. Ото ынахтар быһыыһыла бары кыһыны быһа дьиэҕэ тураллар. Уонан тайыыккаҕа курдук бу бэйэбит уу турбатынан оҥорбуппут маны ууллар уонна бу курдук хайдах күһүн алтынньыга бүтүүтэ хотоҥҥо киирэн бараннар кулун тутар уонун кэнтэ биирдэ таһырдьа тахаллар. Уонна кыһыны быһа манна тураллар. Ото туох диэн саха киһитэ эбэһээт сытыы олорор буоллаҕына сылгыны сүөһүнү ииттиэн наада. Олору эбэһээт уонунан биэһинэн да буолбатар били бэйэтин айаҕар били билигин кэпсииллэр дии органическай продукция диэн туох да химията суох били айылҕаттан бэйэтиттэн аһаан туохтаан үүммүт үүнээйини аһаан ону ийэбит бородууксуйаҥ туга хаачыстыбата ордук киһи доруобуйатыгар. Инньэ тыа сиригэр олорор киһи сүөһү сылгы ииттэн бэйэтин айаҕын хааччынар буоллаҕына оттон бэйэтин доруобуйатын даҕаны тупсарынар уонна олоҕун духатара буолар уонна былыр-былыргыттан мин Туох диибин, былыр-былыргыттан хахалары хаха гыммыт ынаҕа уонна сылгыта уонна бу улуу дьонноро ити кыһыл көмүс букванан суруллар биһиги былыргы автомобилын олохтообут салайааччыларбыт Ойуунускай, Омуоһап, Бараахап курдук итинник улууканнаах ити кэннин халайбыт республиканы халайбыт Чиряев, Прокопьев, Николаев ити улахан улуу дьоннорбут уонна бу биһиги абыраабыт диэн туох үөбүт ылгыбыт билигин оттон мөккүөр бара турар. Сорохтор үөһүттэн ылгыттан аккаастанар кэм кэллэ дииллэр, үөһү ылгы кэмэ ааста дииллэр, ону мантан туох ба айылҕа биэрбит оҕото уонна Көлүөнэттэн көлүөнэ бэйэтэ эмиэ көлүөнэлээх бара турар. Онтон ириҥ баайыҥ буолла ол көрүү иһиппат Ириҥ баайа бүтүө ба үөс айылҕа бэйэтэ үөскэппит баайа оннук туохтаан хаһан эрэ бүтүөҕэ онтон бу сүөһү да сылгы эмиэ киһи курдук көлүөнэттэн көлүөнэҕэ оннук баран төрөөн ууһаан возродись буола турар. Онон мин холобур бу дьоҥҥо даҕаны үһү этэ уонна биир баҕа санаам диэн бу тыа сирин нэһилиэктэригэр күөһүнү көрөр кооперативтэр баар буолуохтарын наада быһыылаах. Биһиги урут кооператив диэни оччо сэҥээрбэт этибит. Хаһан эмэ ол кооперациялаһан үлэлиэхпитий хайыахпытый диэн, ол дьиҥэ үлэ биир киһи кыайтарбат, үлэ кооперацияластахха биирдэ кыайтарар. Хас да киһи түмсэн бииргэ үлэлээн. үлэлээтэхтэ кыайыылаах буолар. Онон буоллаҕа мин саныахпар нэһилиэк тыа сирин нэһилиэктэригэр бу именно сылгыны сүөһүнү көрөр кооперативтэр үлэлиэхтэрин наада уонна ону сүрүннээн үлэлэтэр нэһилиэк салалтата уонна бу тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ буолуохтаах. Уонна маннык энтузиаст сүөһүнэн дьарыктанар дьоннор ылсан үлэлээтэхтэринэ ити үлэлиир оттоххо бу уопут баар баар нэһилиэктэргэ. Холобур, манна ыаллыы сытар Хаҥалас нэһилиэгэр Артыал диэн кэпэрэтиип үлэлээбит хаһыс да сыла эбит. Оскуоланы кытта агрооскуолалаах буоланнарын кытта кыттыһан билигин 152 үөнү көрөн ыал да сүөһүтүн көрөллөр, бэйэлэрин да сүөһүлэрин көрөн үүттэрин, эттэрин бэйэлэрин нэһилиэктэрин хааччыйан олороллор. Билигин бу былырыыҥҥыттан ыла Ити хаһаайыстыбатыгар били реформа киирбититтэн үүтү тэриллиилэрэ хаһаайыстыбалар тутар буолбуттара. Холобур, мин христианскай хаһаайыстыба, мин ылан миигиттэн үүт туталлар, онтон бааһына хаһаайыстыба буолбатах киһиттэн үүт туппаттар. Олорго буоллаҕына ынах төбөтүгэр ыанарын аҕара 35 тыһыынчаны биэрэллэр. Онтон буолла мин биир ынахтан биир тонна үүтү ыаммын 50 тыһыынча туттарабын. Закупочнайга тоҕолбоон 60 тыһыынча. Уже биэс тыһыынчаннан ордук буолан таххар миэхэ барыыстаах уонна буоллаҕына мин били үүт туттарбат киһиҥ оттон үүт продукцията суох анаан хайын ыытан кээһэр тарбыйахтан подсос мин буоллаҕына иһин нэһилиэнньэҕэ бүтүн үүтүн дуота хас эрэ бырыһыанын үрүҥ аһынан хааччыйар ба продовольственнай политикаҕа үлэлэһэбин ба онон буоллаҕына Биһиги ити маҕаһыынтан билигин дьон ылар чэпчэки сыаналаах маргарины, ити соҕуруу дойдуттан кэлбит сливочнай арыы диэн биһиги биһи туохпут арыыбыт себестоимоһа үрдүк балаһыаналаах киилиэтэ алта мөһөк ол икки мөһөк биэһуннаайын арыыны ыланнар ииллэр да табыгын үрдүнэн Уоҕа да эбэтэ онно туох сыаналаахтар кэмчи буолар бу бу ынах төбөтүгэр 35 тыһыынча биэрбиттэринэн ити биһи нэһилиэкпитигэр үүппүт пууна баара суоҕа биэс ырыа үлэлиир буолла. Онон була үһүгэйэ эмиэ дьонуҥ бу биэс эрэ устата ити пуунтан ылан иһиллэр. Онон буоллаҕына ити Хаҥаластар тэрийбит бачыымнара үрдээх үчүгэй кинилэр буолла бу бэйэлэрин ити нэһилиэктэригэр эттэрин үүт аһылыктарын астаан эмиэ нэһилиэнньэлэрин кыылы быһа да буолбатар ханнык эрэ кэмҥэ хааччыйаллара үчүгэй. Итинник Халҕана итинник үөрэтиллэн, тэнийэн, кэҥээн барыахтаах итинник хамсааһыннар. Онон күүһү көрүүтэ үлэлээҕинэ үлэлээххинэ моҕолу үлэтин эппиэттэтэр туохтаах киһи. Күүһү көрүүтэ уонна киһи били туох баар. Удовольствие ылар биир өттүнэн. Тоҕо диэтэххэ бу күүһүҥ Тыыннаах харамай инньэ гынан буоллаҕына бэйэтэ эмиэ туспа майгылаах, туспа айылгылаах. Онон буоллаҕына холобур бу быйыл анаҕас төрүө дии. Ынах ынах төрөөтөҕө буоллаҕына эн тарбыйаҕынан киһи үрэр баттар тарбыйаҕа. Инньэ гынан аны бу тарбыйаҕыҥ тыһы буолуо, дьэ бу маны ынаххын бу киһи диэн буолуо оннук били тутуар иһин интэриэстээх көрөргө. Эн кинини аҥардастыы этиннэри иһиирин кинини иһиир буолбатаххына кинини кыттаттан үлэлэһэн бугулбут алтыһан бардыҥ эрэ били эргэлэр тугуҥ буолар. Биир өттүнэн компаньонуҥ даҕаны, биир өттүнэн били дьиэ кэргэн эмиэ тугу силиһинэ курдук буолан ааҕар. Онон бу турар ынахтар бу уон ынах ыанньыктара бу бары бары тус-туспа майгылаах бэйэлэрэ ким эрэ үүттээх, ким эрэ үүтэ суох, ким эрэ оҕото улахан, ким эрэ сымнаҕас майгылаах, киһи таптыы сылдьар ынахтар оннук барыта оннук Киһи майгытын курдук. Аа, киһи майгытын курдук буолаллар. Уонна идэһэ атыылаан. Ээ, атын маннык биһиэхэ бу туохпут дохуоппут ол холобур мин бу алта сыл үлэлээтим. Ол алта сыл тухары үүт туттарыытынан дьарыктанным. Уонна буоллаата ол били күһүн идэһэлиир да. Үс саастара тиийбиттэри идэһэҕэ бараллар да аналлара бу ыйаахтара. Инньэ гынан буоллаҕына киниттэн биир ынахтан биһиги бу ортотунан ортотунан диэн буолуо саамай муҥутаан биир тыһыынча үүтү биир ынах сылга биир тыһыынча үүтү биэрэр. Биһиги ынахтарбыт онтон холобур кумаахыга статистика дааннайынан 2 600 иһин оннук үүтү биэрбэттэр бу тыа сирин көннөрү бу ынахтар бу хэминтэн боруода ынахтар Баларын биир тыһыынча үүтү биэрэллэр, инньэ гынан буолла холо уонунаан уон тонна үүтү биэриэхтээх үчүгэйдик ыатахпытына. Ол иһин буолла биһиги ол уон ынахтаах буоллахпытына сылга уон тонна былааны дуогабардаһабыт туттарарга уонна уон тонна үүтү туттарабыт. Ол аата. Субсидията онно биэһон тыһыынча буолла уон ынахтан 500 тыһыынча субсидиялабыт уонна уон тыһыынча закупочная күүс күүс Былаан тыһыынча. туолар дуо? Былаан үчүгэй туолар. Туолба буолбатах. Ото былаан туоллаана туох эрэ баар былаан туоллаана былыр Урукку курдук оннук мотивациялар уохтана. Мотивацияң түһэннэн да ойто туттаран доччоннон хаччылаам. Хамнас ахсаҕа. Уоннаттан ол туохтарын ити ол үүппүт таһынан били экки үлэлэһэбит инньэ эттэн эмиэ да дохуоту оттосноҥҥа крестьян дохуота үүтүн туттаран уонна этин атыылаан дохуот. Уоннаттан үһүөһүнү тугунан хааччыйыахха наада. Аҥардас хардаҥ отунан ити аһатан элбэҕи ыытыа баххын. Ээ, хиилэс иин? Ол иһин буоллаҕына оттон билигин хиилэс туох оҕус. Били ол холкуос саҕана хиилэстиир комбайннар иин бааллар Ону буолла мин тугунан дьарыктанаммын. Күөх үүнээйиннэ. Ото быйыл ыспатаҕым бу кэккэ инники сылларга ыһар этим. Зеленка диэн. Зеленка. Били эбиэһи ыһан баран күөхтүү оххон бараммын ону бугуллаах кэһэмаан күһүн иһит тоҥмутун кэннэ Алтынньы ый сүүрбэтин кэннэ дьэ рулоннуубун эбэтэр кээһэбин. Онно аҕалан онно күөх тиэйэттэхпинэ бүттэрэ дьах өйдүүр этэ. Уонна билигин да тутуох баар араас технология хайыннаҕа дии. Урукку сэбиэскэй кэмҥэ технологиялар төттөрү эргиэни таһайыннылар диэн урут ити иһиэҥҥэ аабыым диэн баар диэбит да. Ити аабыым диэн тугуй диэн мин билбэт этим. Урут онтум буоллаҕына ити туох оту Оттуу оттуулар хат куурда куурдаҕаланнар маннык мээккэлээн быыл бурдук гынан мээк кэлииллэр эбит. Аабылым диэн. Ити сэбиэскэй дьахайым муҥутаан хайдыбыт турбут кэмигэр тыа хаһаайыстыбата дьахай күүскэ хайда сылдьыбыта. Аны бааһыналарга бурдук ыһаннар, бурдук үүннэрэн били куугунаҕа куурданнар фураж оҥороллор кини үөһүгэр этэргэ. Ону холобур билигин гранулированная сено диэн баар. Маннык оту ити соҕуруу дойдуга клевер, люцерна диэн ити ууһан питательнай күөх маассалаах оттору эмиэ ол плющивканан хас бырыһыҥҥа куурдан бараннар гранулятор гуга маннык кыракый гранула оҥорон таһаараллар. Ону холобур ол дэлби пресстэнэн кыччатыллан маннык гранула буолбута биир икки үс киилэ отун оту ол биир манна киилэ гранула холбуйар диэн ааттыыллар. Оннук холобур гранулированный отунан аһатыахха наада, ону хоҕуруттан аҕалыахха наада тэрийэн манна холобур республика бюджетыгар, оройуон бюджетыгар харчы көрөн ол транспортнар расходун аһаттахтарына иһин биһиги ылыа этиэх. Онтон биһиги ол Алтайтан онно бэйэбит харчыбытынан атыылаһан аҕаларбытыгар ороскуота бэрт буолар да. Биир бу ынахтартан биһи хайдах 2 000, 3 000 үүтүгэр ылаппыт. Бу холо кыра хаһаайыстыба улахан ити племенной үһүөлээх дойнай племенной боруода үһүөлээх хаһаайыстыбалар ыллар 2 000-алаах хаһаайыстыба. Улах диэбэппин. Только бу биһиги курдук кыра бааһынайдар чэ муҥутаабыта балтарааны ыллар. Балтараа тыһыынчаны. Оттон мин буоллаҕа холо балта сыл устата бэйэм кэтээн көрүүбүнэн аҕыс сүүстэн тыһыынчаҕа ыатым. Мин баҕарыттан тууһуом этэ була тыһыынча күһү ону буоллаха айыҥҥа хаама үүт түгэннээх кэмнэрбэр били үлэһитэ уох буоламмын туохпар оппор барарбар ыыталаан кээһэбин айыҥтан. Ол биир ый курдук иһиргэ сылдьаллар. Онно холобур аҕыйах туоннаны бүтэрэбит. Хайын холобур хайын оттообокко маннык ыарыргыһытарым буоллар атын биригээдэни ыытан охтоторум буоллар мин тыһыынча күүһүн баҕарыам эбитэ буолуо. Айын онно ыаһын элбиир батта. Айыны быҥа элбиир бат күөх үүнээйигэ. Ол иһин бу дьэ бу сайһыы айах атта. Эҥгин төһө үчүгэйдик аһатаҕын бу диэки хагдаҥ да ото элбэх оҕуһу биэрдэххинэ үһү үүтэ биллэр. Уонна билигин хаама үүттэрэ хойдон турар кэмэ. Онто бу Туоххаллы наьаа күлбэтиэлы туттарбытым. Аты быйыл эмиэ былааммын толорботум биир туоннанна. Инньэ гынан бу тохтообутум декабрь биир туттарбатым. Сарсыарда иһит аҥарга киирэбит. Киирэн манна хаахтарын ыраастаан, туохтаан уулаталаан баран ыыбыт уонна хаталаан маан күнүс 11 аҕаны бүтэн таххабыт, онтон бу киэһэ киирэн түөрт аҥаартан имаһаахтан ыраастаталаан маахатылыыбыт. Уонна киэһэ киирэммин тоҕус аҥаар аҕана отторун сылайан биэрэбин. Били күкүрүһүөх буоланнар бу отторо маннык айан отторо анньакай. Ол иһин ол иһин буллаҕына. Ол иһин киэһэ киирэн 90 арга оттон салайан биэрэн оччо били барытын иилиир. Бу үөһү таһынан биһиги оттон араас кыылы барытын иитэн боруобалаан көрдүбүт. Бу алта сыл устата. Онтон билигин бу быйыл үөһүбүтүн эрэ хааллардыбыт уонна тиги ылгыбытын. Бу аан бастаан тэриллэн баран нөҥүө сылыттан туох дьиэ көтөрүнүгэр дьиэ көтөрүн интириэһиргээммин инкубатор ыламмын төһө оҕуруттан ымыыт сакаастаан куораттан ымыыс ылан кустары, дьиэ кустары, хаастары, цесаркалары, индюктары уонна перепелканы иитэн боруобалаан көрбүппүт. Онуота биһиэхэ дьиҥэр таһайыҥҥа тириитэргэ үчүгэй көтөр. Ол гынан маан били туох аһа сыаналаах баҕайы. Инньэ гынан аһын буларга уустуктардаах это буларга уустуктаах уота сыаналаах диэн аҕалыахха наада Дьокуускайтан уонна буоллаҕына билбээбит аһыыр эмэ таҕыспыт кинини бырааһынньыктан бырааһынньыкка эҥин эрэ иһииргэ билиги аһыыр аһы көтөр этэ ынах ылга итинэн иитиллэн үөскээн таххыбыт дьоннор улахан оҕурҕоон аһаабат аспыт ол иһин бу кэлэн тохтоттубут маны таһынан каза иитэн боруобалаан көрбүтүм казабын иһиттэ уонча казаҕа тиэрдэ сылдьыбыт уонна хомуйуох иһин биир түүн ыттар кэлэннэр барытын иһиттэ казаны барытын тутан кээспиттэрэ биир оҕотоҕо тыгын каза хаалбыта ол иһин ититимэ кэлин биир иккини иитэ сырыттым уонна быйылгынан эмэ тохтоттум каза дьиҥэ бииһиргэ үчүгэйбаата хаайан туран аһатар буоллахха туох көрүөххэ сөп. Уонна туох үүтэ эмтээх дииллэр, ону үүтэ үрдээх хойуу уонна үөрэннэххэ бэйэтэ эмиэ ынах курдук чычаас баҕайы ыанар миэстэтин таххан турунан кээһэр ыанар кэмигэр оттон лиитирэ үүтү биэрэр этэ биир өҥөнүн казалар боруобалаан үөһүрдүбүтүм уонна ити сибинньэни эмиэттэн үстүө тыл иитэн маан быйылгытынан эмиэ тохтоотум сибинньэ эмиэ туох улахан барыыһа уох били этэргэ дылы айаххын ииттинэргэ эрэ диэн этин иһииргэ уонна аһылыгын буларга биир иккини ииттэххинэ биирин атыылаан аһыыр аһылыктарын булаҕын биирин буолла бэйэҥ итэһэ гынарга диэн. Оторуту иһибинньэлээх казалаах индюктаах эрдэхпитинэ икки хотон үлэлээппит биир кыра хотон ити гаражпыт туохпут таһыгар хотоммут таһыгар эмэ онно туспа туппуппут онно үлэтэ арыый туохпа бириэмэни ылар этэ. Билигин үөһэ эрэ буолан түргэн. Холобурча күҥҥэ хотоммутугар хас чаас сылдьабытый? Түөрт даҕаны биэс чаас сылдьабыт. Биэс чаас үлэ чаастаах курдук буолар. Күнүскү түөр арыый бириэмэлээх буолаҕын. Оннук дьэ. Вот. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, дьаҥ ыарыы кэмигэр биир санааннан салайтаран эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыахайыҥ, бэйэ-бэйэбитин харыстаһыахайыҥ, масочнай режими тутуһуоххайыҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.